dankjewel. Café de Witte Eng, jao, zo viert ze dat, zo viert ze dat. En zoe wie 't dan heure, um ederein röstig te kriege, sjlit ze hiel langzaam aaf. De zangtalente nog ein paar minuutjes, 2,5 minuut los. Dan gaon v'r ech stoppe. Ich haop det v'r 't ein bietje leuk gehad höbbe. Vergaet neet de 11e van de 11e hie naotoe te kómme. Ouch hartstikke gezellig, opening van 't carnavalsseizoen. Veur ederein dae nuchter is, mörge DJ Jeroen Laaf op Facebook. Effe toevoege. Trying hard to capture the moment this morning I told. Wae haet d'r thoes ein hiel groeate garage? Ein hiel groeate tuin. Ich riej dich achternao mit de spulle. Good, zoe krediet hie. Welke straot? Kerkstraot nummer 5, gaon v'r dao wiejer. Jao, v'r pikke 'm mit. Coupletje, refreintje. Heerlijk. V'r vinden dit in de volgende, de allerlètste minuut. Ich zeen de ierste trane. Prachtig. Vergaet neet, ich höb 't al drie kier gezag, de allergezelligste blieve altied tot 't einde, prima. Ich haop det geer nog ein kier trök maag kómme, det geer nog ein kier zeen. Zometein. Zometein veurzichtig nao hoes. En bedank.